Ko te reihi 45, ngā waka haurua 16 tau me raro iho te pakeke, ko te whiringa toa i te wahanga te takere. Kei te ara tuatahi, Francis Douglas Memorial College, kei te ara tuarua, Te Kura-a-Iwi o Whakatupuranga 2000, Taupō-nui-a-Tia College kei te ara tuatoru, Horowhenua College kei te ara tuawhā, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae kei te ara tuarima, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangiāniwaniwa, Wakatipu High School, Onewhero Area School, Ruapehu College, Hamilton Boys High School, Te Wharekura o Te Rauaroha, Wellington High School, me College Te Paopao kei te ara tuangahuru mā toru. Kua tū te haki kākāriki i te whiringa toa tuatahi o te rangi nei e te whānau. Kāore au te mōhio ko wai e ārahi ana i tēnei wā, tērā pea ko te ara tuaono, te kura kaupapa Māori o Te Rangi Āniwaniwa, anei ā tātou whanaunga o Tahiti College Te Paopao e pakanga hoki ana. Engari takoto noa te kite ake. Ko te rangi āniwaniwa i tēnei wā, ngā whanaunga nō te nōta. Ū e pakanga ana, te ara tuawhitu, te ara tuarima anō hoki, Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Tapuwae me Wakatipu High School mō tētahi tūranga, tētahi mētara i tēnei whakataetae. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu? Ai te mōhio ko wai ka mau ki te tūranga tuatahi. Tuatahi, ko Te Ara Tuaono, Te Rangi Āniwaniwa. Oh, kāre au i te mōhio ko wai i tae tuatoru mai, engari ā tātou whanaunga o Tahiti ka tuarua College Te Paopao, anei ā tātou whakaihuwaka. Te Rangiāniwaniwa Mixed mō te wahanga Te Takere. Anei te tōaitanga. Kei te kite ia hoenga kei te koke whakamua te waka, te ara tuaono, te rangiāniwaniwa. I mau i a rātou tērā ārahi mō te roanga o te reihi. Ka tū hei whakaihuwaka mō ngā waka haurua 16 tau me raro iho te pakeke i te wāhanga te takere. Ka nui te mihi, ka nui te mihi. Anei ngā whakaputanga mō te reihi rā, tuatahi Te Ara Tuaono, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rangi-ā-Niwaniwa, tuarua College Te Paopao, tuatoru i Te Ara Tuawaru, Onewhero Area School.